Hello family members, aji bi nalukhi kena ekta video loi kena ahi ase dei. Apni khan sob sabo paribo aji laga video ke. Aji day 2 te cultural song competition thakibole ase, khel wise te. Etu sob moikhan sob aji la program bi dekhai dibo. Moikhan sob sai thakibi dei. Moikhan sob sai thakibi dei. Line up ma, line up ma. Chief guest pai. Pura ready kuri kena ase. Chief guest. Pura ready kuri kena ase. Line up ma, we. Chalo, video ke sabo dei, moikhan sob para skip nokuri na sai dibi. Kunba notun manu thakise koile toh subscribe bi kuri dibi, like, share bi kuri dibi, aru comments bi kuri dibi. Special guest Chapang Kyu ase, moikhan sob sabo paribo. Program te attend kuribo. Thank you. Next, speech from special invitees. Sa-a special invitees te hipak phang. Wangching pa te mo tani pu. Chong Yu, Student President, Yumba, KNSK President, Associate Pastor, Youth, Associate La Yuang Be Sabe Chim Na Ka, Auleng Monyu, Fortet, Sebu Pa Tani Fortet. yo be na nyo ngau we. Au ngau sok kong han na fe. Sau ha yang yang weng chai bai. Gai ko au ha ngau e wang.